Selts läheb raudselt introsse oma tantsuga. Silvesteril juba kõike teha. Ma kus juures kuulsin, kus sina ütlesid? Esimene proo ilma sukkpükstelt oli väga imelik. Siis oleme meie siin laval kõik väga suure survel. Umbes nagu siin mu parema kätte on ka üks pingeline situatsioon, mida meile on lausa kolm korda kogenud. On aasta 1989... Upsi! On aasta 1969 ja ilmavalgus näeb pisikene meeleke. See kord siis tegu meil harineemega. Ja pillekar, ainult üks mängimäng, meil laul ja tants, meil maailm on meil põnev ja avastamata. Eks vahepeal peab koolis ka käima. Meil läks kooli aastal 1976. Peale koolis käimise tahavad tüdrukud ka lõputseda või nagu minu vanused ütlevad funnida. Oh girls, they wanna have fun. Lõputsamise veel tahab. I want it all! Mis
kõike-kõike? Aha, ja millal sa seda siis tahad? Mõeldud tehtud. Ambitsioonikas teatleid, nagu meil on jäänud jonni, on 1984. aasta paiku suutis endale teenida Eesti meistritiitli konna või delfiini või koera loomises. Aga ma ei suuda hetkel 35 aasta tagusid fakte meenutada. No mis seal ikka, elu läheb edasi, naine sirgub ja veel milline näie, minu vanema. Aastavahetusel 1986-87 võtub meile minu emme issiga. Nüüd jätkis sirgivad viined isele, sootiline mees ja võib kaasa naine. Tunded on laes ja armastus on õhus. Panna ja on tarvis asja ametlikult paperile panna. Neil koos süda tuksub, tuks, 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 aga ka sellepärast, et ka mu emme süda juba tuksub nelle kõhus. Kõigest sellest sinnitki päris head asja. 1988. aastal näiteks minu emme. Ja tuleviku plaanid suuremad kui kunagi varem, on vaja linnapreilil maale kukkeda ja kanada vahel elama minna. Ümselt suurlinna tuled, lõbused peod, puhas õhk ja mustame korter, mis muuses oli aus hea, on meele ära väsitanud ja mõtte rohelatusest tundub aina ahvatlevan. Nõnda saabki aastal 1991 kolitud linna külje alla, tänasin ma külla, kus küülikud ja kanatud juba pikki silmi ootavad. Kaua kui õnnis maailu annab pinnast teiseks heaks asjaks, mis nende kuulemast sai. 1993. aastal sünnib minu onu Kristen. Kui ohepeale seda tundub meelele, et kodukanad ei ole päris tema teema, ja kui kiirkõrju restoran ta pika ninaga ukse taha jätab, siis viimase õlekõrjana saab ta aastal 1994 tööle keilaraabisse. Siis tukmed meeldivad tale ka. Eriti pikad juhmad. Töölega ta meie juhteid, ametid on kõigil meil. Seames on muud ühte vitta, hakkama me kõik homme vitta. Teidasin jälle. Kes ei kõtta, see ei söö, üle ja muste
oli endale kindlustatud ja kaks last ilmale toodud. Jäi mulje, et võiks korra püksirima lõpemas lasta ja elu nautida. Näiteks õe ja vennaga koos valguse baaris. Nagu vanasti, mitu head aastat sai, kus kalli õe rasul linna peal laiata ja raskelt teenitud keile raha laiaks lühja. Kui teilu ongi see, mis saab tõusuda ja mõõned vahele. Kõik ei saa kontrollida ja elu on täis ootamatusi.
väikseks. 2014 võtab vanemalt vennalt eeskuju ja kolib uue mehe ja oma uue tuleviku lootusega välismaale, Rootsi. Just run away to the stars. Teisel pool rohelisem. Meil õnneks ei peagi te seekord ise sõrme füüsiliselt mulda panema, kuid kõva töö tegemine käib sellel poolest. Juhtmed on pikad ja lõppu pole näha. Tööd ei kanda me juht hei, ametid on kõigil meid. Seame sammu ühte pitta, hakkame kõik homme pitta. Tegitasin jälle töö, kes ei tõtta, see ei söö. On paksuks öeldud. Enese teostus suurem kui kunagi varem. Kiired mootorratad ja märkamatud aastat tõiki meile peale poolt sajandit seiklemist täna siia teie keskele. Teie, kes te olete ratast vajadusel toetanud, ulatanud abistava pitsi ja olulistel hetkedel tee peab teest ära tunnud. Meile tänab teid ja kutsub viimsele loendusele nagu kehalise kasvatuse tunnis enne veel, kui ta kahekordseks Eesti meistriks sai. Tahan sulle meelde öelda, et võta aega meidi ringi vaadata. Veel ei ole hilja, juba elada. Nali näljaks. Tegelikult oleme siia tulnud, et pidada maha üks meelde ja pidu ja... Selle vastu sõid läbi. Selle vastu sõid läbi. Ja maailma seiklema. Nii, lähe armsam jälle elute. Et te kõik teaksite, siis olema meie silla val kõik väga suure surval. Mina või? Umbes nagu siin mu paremad kät on ka üks pingeline situatsioon, mida Merle on lausa 3 korda kogenud. Kus ma karju olen? See on see, mida sisad on. Kas õhu palju on sul ikka veel käes või? Ei! Nii, jah. Taavi, liian palju. Ja, keel on veel.
siia. Läbi tiukse. Ja ette. Jah, sest see lõpus jäävad taha, sellepärast, et sa teed... Jiggle, jiggle! Ei lähe aastatki mööda, kui juba jälle... Ei lähe aastatki mööda, kui juba... Oota. Ei lähe aastatki mööda, kui juba jälle... See on ema üsa on see punane. Siis sa pead teispidi olema, sa pead pea peale olema. Aga ma tulen niimoodi välja. Ajaa! Tõsõnaga, ma topin sulle asjad kõik vähe ja suu ei ole minema. I want it now! I am the champion of fairy. Mööda, kui juba jäl... Ja kohe!